Bainisteoir tógála le hÚdarás na Gaeltachta é Joe ach ní chaitheann sé ach 3 lá sa tseachtain leis an obair sin anois. An chuid eile den am, bíonn sé ag plé leis an rud is mó a bhfuil suim aige ann, cumadóireacht, don raidió, do chomórtais liteartha, i gcomhair oícheantaí airneáin agus ceoil nó don Oireachtas. Bhuel, a bheith i do chónaí thart sa gceantar seo, dháiríre, chaithfeadh inspioráid a bheith, mar bhí an t-ádh orm is dóigh gur rugadh mé ag an aois, níorbh í aois na teilifísí, ach aois go mbeifeá ag dul go dtí tí cuarta, agus is inspioráid ar fad a thabharfadh na scéalta, na scéalta sí agus chuile scéal eile dhá gcloisfeá sna tí cuarta dhuit, bhuel, bhí, bhí inspioráid ins na daoine, agus arís tá mé i mo chónaí cois an chladaigh anseo agus dháiríre má shiúlann tú le cladach, má bhreathnaíonn tú ar an dúlra, tá chuile rud beo beathach, coiníní, na faoileáin amuigh ar an bhfarraige, chaithfeadh sé inspioráid a thabhairt dhuit. Ach ansin, an inspioráid sin a chur síos ar an leathanach bán, mar a dúirt tú, sin scéal eile ar fad, mar a déarfá. Tá cúpla rud a chaithfeas tú a dhéanamh ansin. Tá an fonn ort é a dhéanamh dháiríre. Fonn mór millteach, ach tá fonn ort rudaí eile a dhéanamh chomh maith. Tá fonn ort suí síos agus tosaí ag breathnú ar an teilifís nó ag éisteacht leis an raidió nó dhul amach ag spraoi le do chlann nó dhul ag breathnú ar chluiche peile. Ach, ach tá rud eicínt níos láidre, rud eicínt eile a bhrúnns thú, a chuireanns faoi ndeara duit suí síos agus aghaidh a thabhairt ar an leathanach bán. Agus sé an rud, sé an toradh a bhíonns ar an deireadh thiar thall, an toradh dhomsa mar a déarfá ná, Abair agallamh beirte a scríofas mé, nó píosa filíochta a scríofas mé. Nuair atá mé dhá scríobh, tá mé ag cuimriú i gcónaí ar an lucht éisteachta, tá mé ag cuimriú ar an dream a bhaineann greann agus spraoi as an bpíosa sin, agus feicfidh mé iad sin i hallaí lán nó i bpub nó ag bainis. Agus nuair atá tú ag scríobh, Tá tú, tá tú ag samhlú an scairt gháirí a bheas mar, mar, mar dheireadh ag an bpíosa sin, má éiríonn leat, mar a déarfá, é a chur ar pháipéar. Anois, ní tharlóidh sé dhuit i gcónaí. B'fhéidir, b'fhéidir oíche amháin go dtiocfainn anuas an ball seo anseo agus go gcaithfinn 20 nóiméad ag breathnú, breathnú, mo mharú féin, agus gan smaoineamh ar bith beo ag tíocht thrí mo chloigeann agus bíonn fonn orm mé féin a bhualadh. Ach ansin, rud is fearr a dhéanamh ag an am sin, fág é. Éirigh suas. Amach an doras. Siúl síos go cladach. Siúl soir agus siar le cladach. Cuir amach as do cheann ar fad é. Agus théis uair a chloig, tar aníos arís. Agus chuile sheans, bhuel tarlaíonn sé dhomsa i gcónaí ar aon chaoi, go mbeidh, go mbeidh tú ag tear úrnua agus na smaointe ag tíocht ina sruth agat, mar a déarfá. Fhad is a bhíonns Joe i mbun pinn, bíonn an chuid eile den chlann, a bhean Máirín agus an triúr gasúr, amuigh ag an scoil. Múinteoir Eacnamaíocht Baile agus Gaeilge í Máirín i gColáiste Chroí Ró-Naofa sa Spidéal. Tá Aisling ag coláiste tríú leibhéal anois agus tá Luisne agus Páid ag dul ag an mheánscoil. Seo í Luisne ag casadh an veidhlín in éindí leis an ngrúpa Cultúr a raibh seó ar bun i nGaillimh acu i rith an tsamhraidh. Sí Aisling atá ag casadh ar an gcláirseach. Tá ainm Joe Steve i mbéal an phobail le tamall mar gheall ar an dráma seachtainiúil a scríobhann sé do Raidió na Gaeltachta, Baile an Droichid. Seo an ceol aitheantais. Anois, cé tá againn anseo? Colm Ó Cualáin. An fear céanna, a dhuine uasail. Agus céard é d'uimhir leasa shóisialaigh, a Choilm? Ní go luath, bhí locht amháin. Scríobh mé díreach é, i gcaint na ndaoine, agus faraor, fágann sé sin go raibh riar mór abairtí Béarla ann faoi láthair. Bhuel, bhí cuid dhó a chaith ann, abair nuair a chuaigh fear as an áit seo go dtí an ospidéal i nGaillimh nó isteach chuig dlíodóir nó pé bith cé na húdaráis a raibh sé ag déileáil leo, go hiondúil is i mBéarla a bhíonn sé ag déileáil leo. Agus feictear dom nach mbeadh sé nádúrtha é a scríobh aon bhealach eile ach díreach mar a tharla sé. Bhí corrdhuine ag fáil locht air sin, siúráilte. Ach faraor siad na daoine míchearta a bhí, bhí ag fáil locht air, daoine a bhíonns ag faire amach go díreach ar na habairtí seo. B'fhearr liom i bhfad dá bhfaigheadh muintir an bhaile locht air, dá ndéarfaidís liom, is mór an náire an Béarla a bheith air. Caithfidh tú athrú. Ba bhreá liom athrú, ach cheap siad siúd gur mór an spraoi é a dhéanamh ar an mbealach sin. Cé ag an deireadh go raibh mé ag iarraidh a bheith ag tarraingt siar as de réir a chéile agus gan oiread abairtí Béarla a úsáid ach díreach an méid ba ghá. Scríobhann Joe script don dráma gach seachtain sa gcaoi go mbeidh sé tráthúil. Uair sa tseachtain ansin téann sé siar go Casla i gcomhair seisiún cleachta agus taifeadta sa raidió. Rud trialach a bhí sa dráma anuraidh ach de réir na dtuairiscí d'éirigh thar cionn leis agus beidh sé dhá chraoladh arís i mbliana. Bíonn smaoineamh i mo chloigeann le fada an lá gur cheart a bheith ar an raidió mar cineál dráma leanúnach ar nós Glen Row as Gaeilge déarfaidh muid ar an teilifís ach nach raibh sé chomh maith sin. Agus bhuail muid faoi, ag caint le Máirtín Jamesie faoi agus le Mattie Joe Shéamuis agus dúirt sé siúd, tar ar aghaidh, triailfidh muid. Gan mórán obair pháipéir ar bith ná scríobh contracts ná rud ar bith beo mar sin ach thosaigh muid. Agus dúirt mé go ndéanfainn é go díreach mar bhí na daoine ag smaoineamh, go dtógfainn gnáthbhaile ar bith sa nGaeltacht agus go ndéanfainn na rudaí a bhíonns ag tarlú do dhaoine sa mbaile sin ó lá go lá. Is d'éirigh leis. Is féidir liom a rá gur éirigh leis, d'éirigh leis thar cionn. Nó ní aontódh chuile dhuine liom, tá's agam nach n-aontódh chuile dhuine liom, ach, ach ón, ón méid daoine a labhair liom faoi, deimhin bhíodh náire orm amantaí, bheadh, bheadh sé deacair a dhul isteach ag an séipéal Dé Domhnach, daoine ag bualadh buille sa droim ort is ag rá fair play ort a Joe, tá sé thar cionn. Rud is fearr a chuala muid le fada. Agus dháiríre ní raibh siad ach ag éisteacht leo féin ag déanamh na cainte a bhí siad féin a dhéanamh, a dhéanamh chuile lá. Rud simplí, rud nádúrach. a chuir os a gcomhair ar an raidió agus thaitnigh sé thar cionn.